أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم си адыгэ лъэпкъ. Къыкӏэлъыкӏорэ къэтынэу диныр хабзэр жабзэ зыфиӏорэм шъуетэгъэблагъэ. Непэрэ къэтыным тырыгущыӏэ тшӏоигъу хьаджым мэхьанэу иӏэхэр, ащ къэзыухъурэихьэу ӏофэу пылъхэр. Непэ гущыӏэгъу къытфэхъугъэр Хъущт Азэмэт, Адыгэ Республикэмрэ Пшызэ шъолъырымрэ я Дин Хасэ имуфти игуадз. Азэмэт, апэ къыхэзгъэщы тшӏоигъор кӏо къурмэныр, хьадж зытӏокӏэ хьадж уахътэм къурмэным бэмэ зэлъашӏэ, къурмэн пшӏыты псапэу пылъ горэхэр, ар къытхэнагъэу дэгъоу тхэлъ. Ащи Алахьэм ыӏомэ тырыгущыӏэн, ау ежь хьаджым имэхьанэхэр, епхыгъэ фэӏо-фашӏэхэр джа мэхьанэу кӏоцӏылъхэр тӏэкӏу ягугъу къытфэпшӏы тшӏоигъу. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تحرز بفخر رمضان. حاجر диным ипкъыгъо джадэхэм ащыщ. Илъэсым зэзакъу хьаджыр зэрекӏокӏырэр мазэу Зулхьиджэ зыфиӏорэ мазэ быслъымэн мазэм къыщырегъажьэшъы джа мазэм хьаджыр щекӏокӏы. Щекӏокӏырэр Саудовскэ Аравие чӏыналъэра, Кабэра, Кабэ зыдэщыӏэр ай цӏыфэу дунаим тесыр зэкӏэри щызэрэгъои, Алахьым ыгъэнэфагъэ ӏофхэр хьаджым ехьылӏагъэхэу Кабэр хъураеу къакӏухьата, къурмэн ашӏыта, Арафатым тетыта, ахэр зэкӏэри агъэцэкӏэнэу Кабэм щызэрэгъоих. Шӏоигъор ежь хьаджым итарихъ бэмэ къазэрэщыхъурэр пегъэмбару Мухьаммад саллаллаху алейхи васаллама къыхьыгъэу а хьадж кӏоныр ай къыщежьагъэу ары къазэрэщыхъурэр, арау хьаджыр къызщежьагъэр Ибрахьимэ алейхи салам изэман ары. Ибрахьимэрэ икӏалэ Исмаилэрэ Алахьым унафэ къашъуфишӏи, а Кабу непэ Кабэкӏэ Чабэкӏэ тызаджэ адыгэм Чабэ бэмаӏо. Чабэу джа унэ шӏуцӏэу щытыр Ибрахьимэрэ Исмаилэрэ зэдашӏыгъ. Ащ ыужкӏэ Алахьым Ибрахьимэ къыриӏуагъ, ежь ятэрэ ыкъорэ зэгъусэу хъураеу къакӏухьагъ. Хъураеу къызакӏухьэм тӏанэ Алахьым унафэ къафишӏыгъ. Ибрахьим ыӏуагъ, къедж ыӏуагъ джы цӏыфхэм. Арти Ибрахьимэ зиплъыхьи, я Алахь закъуагъ, мы чӏыпӏэу тызэрысым зыцэ цӏыф щыӏэп ыӏуагъ, хэта сыкъызэзыджэтыр ыӏуати Алахьым о къедж ыӏуагъ. Ай, джэуап къезытэу къэкӏотхэр ар о упшъэ дэлъэп ыӏуи, Алахьым джащтэу джэуап ритыгъ. Джа ищегъэжьагъэу непэ цӏыф миллионитфым фэдиз нахьыби екӏуалӏэх. Джа ищегъэжьагъэу Ибрахьимэ алейхи салам щегъэжьагъэу Кабэм цӏыфхэр екӏуалӏэ, къэкӏох, хьадж ашӏы. Пегъэмбарым щахилъхьагъэ пӏомэ, зэманым Кабэм тӏэкӏу хэукъоныгъэ горэхэр къызэракӏухьаты сыды хашӏыхьэ зэхъум, пегъэмбарым ыгъэнэфэжьыгъ, мыхъунхэр хихи, зэрыщытын фаем фэдэу, ежь Ибрахьимэ зэрищтагъэм фэдэу, Ибрахьимэ изэман зэрашӏыгъэм фэдэу джар зэтыригъэпсыхьажьи, зэтыригъэуцожьи, пегъэмбарым джар къытфигъэнагъ хьадж пкъыгъоу. Бзылъфыгъэхэр кӏо ухъумагъэу зэрэухъумэгъэн фаем фэдэу къычӏэщымэ хъунэу щыт чӏыпӏэмэ анэмыкӏ къычӏэмыщэу диным зэрекӏо, ар зытетым тетэу къэнагъ. Хъулъфыгъэхэр тэлъэгъум ары хьадж ӏофхэр агъэцэкӏэным пэкӏэ охътэ гъэнэфагъэ, мэфэ гъэнэфагъэ къызысыкӏэ ихьрам щытыкӏэм ехьэх. Сыд ихьрам щытыкӏэм къикӏырэ? Сыд ахэм зэрагъэгупшысэрэ? Сыд Алахьэм мыщкӏэ къытигъэлъэгъу шӏоигъуагъэр? Сыда а чэсэитӏу закъом нэмыкӏ цӏыфым емыщэкӏыгъэу, хъулъфыгъэм емыщэкӏыгъэу ащтэу зыфыщытыр? А хъураеу къэпкӏухьатым сыд имэхьанэр? Арафат къушъхьэмрэ ӏуашъхьэмрэ ащ къыпылъ шъолъырымрэ цӏыфхэр исхэу Арафат мафэм Алахьэм ялъэӏухэ фэгъэзагъэу ахэм сыд ямэхьанэр? Мыр ошӏа Рамазан, Алахьым хьикмэ джадэ дыдэ хилъхьагъми, дахэу ышӏыгъ хьаджыр. Анахь ӏофыгъо джадэу, анахь ӏофыгъо хэгъэкӏотыгъэу нахь ӏофыгъо джадэхэм ащыщ. Хьаджыр. Арафат мафэм ипэ зы мэфипшӏ итэу мэфэ пшӏыкӏутфа дунаим тет быслъымэныр щызэӏукӏэн регъажьэ цӏыкӏу-цӏыкӏурэ. Ежь хьаджэ зыщежьэкӏэ мэфитӏу зы мафэ иӏэжьэу Арафатым нэс джа зигугъу къэпшӏыгъэ чэщ сэй фыжьитӏу чӏэгъкӏэ зэфишӏэу, шъхьагъкӏэ зэфишӏэу хъулъфыгъэм, бзылъфыгъэм уже ежь зыфае щилъэу щалъэхэшъы, щызэрэгъоих Арафатым ди. Арафатыр ӏуашъхьэу хэгъэунэфыкӏыгъэу къызэраӏорэмкӏэ Адамрэ алейхи сэлам Хьауа ишъхьагъусэрэ щызэӏукӏэжьыгъэ чӏыпӏэхэм ащыщ. Адим ди Алахьым щеугъоих быслъымэнэу дунаим тетэу кӏуагъэхэр. Джы мы ӏофыгъуитӏу джадэу хэлъыр, узэригъэгушыпсэу угу къинэжьэу ар плъэгъун фай, шъхьаемкӏэ нахь джадэу ӏофыгъуитӏу хэлъ. Цӏыфыр зылӏэкӏэ чэсэй фыжь зыкӏоцӏалъхьажьыр. Къаймэт мафэм цӏыфыр зэкӏэри янэ къызэрилъфыгъэм фэдэу Алахьым ди щызэрэгъоижьых. Ары а мафэм цӏыфыр чэсэй фыжь щыгъэу, миллион лаузэ зы чӏыпӏэм ди щызэрэгъоеу, а зы дыуахь, а зы Алахьым елъэӏоу, а зы дыуахьхэр къахьэу, а зы Къурӏаным еджэу, а зы нэмазыр зэдашӏэу теплъэ узыфэхъурэм угу бэ къегъэкӏыр Къаймэт мафэ цӏыкӏукӏэ еджэх хьаджым. Цӏыфхэр щызэригъоижьыгъэ, цӏыфхэр щызэрэгъоигъэ чӏыпӏэм Къаймэт мафэ цӏыкӏукӏэ еджэх, угу къегъэкӏы Къаймэт мафэм Алахьым ди цӏыфхэм зэрагъэзэжьыщтыр. Ислъам диныр джэмэхьат динэу щыт. Нэмазыри джэмэхьаткӏэ тэшӏы, къурмэнхэри, нэкӏыри джэмэхьаткӏэ тыӏыгъыр, тэрауихьхэр джэмэхьаткӏэ тэшӏы, хьаджыри джэмэхьаткӏэ макӏо. Джэмэхьатэу Арафатым щызэтет, джэмэхьатэу Чабэр къакӏухьэ. Джэмэхьатэу зэгъусэу Чабэр къакӏухьэ. Бэм къащэхъу быслъымэнэу кӏуагъэхэр а Чабэм мыжъо шӏуцӏэм елъэӏу фэдэхэу шъхьащэ фашӏэу ар ау хэукъоныгъ ар. Мыжъо шӏуцӏэм ыкӏи зыцэ елъэӏурэп, ежь Чабэми зыцэ елъэӏурэп. Зэлъэӏурэр Алахьышхо закъор ары. Пегъэмбарыр кӏо мыжъо шӏуцӏэм ебэугъагъ, уасэ фишӏэу а мыжъо шӏуцӏэм. Арышъ, ар суннэу пегъэмбарым ыгъэцэкӏагъэ пкъыгъохэм ащыщэу къытхэнагъ. Ар ау цӏыфыр зэгъусэу зэкӏэри хъураеу къекӏокӏы дыуахь ашӏэу, къекӏокӏыфэкӏэ Алахьым елъэӏухэу, къекӏокӏыфэкӏэ Алахьым зыфагъазэ зыхъукӏэ, Алахьым зэӏуигъэкӏагъэ быслъымэнхэр зэу, зэгъусэхэу Алахьым елъэӏу зыхъукӏэ ежь Алахьыми икӏас. Ары тидиныри джэмэхьат динкӏэ кӏакӏорэр. Джа фэдэ дэхагъэхэр хилъхьагъ Алахьым. Етӏанэ кӏо сэ къыхэзгъэщы шӏоигъомэ ащыщыр, ма къэоӏоба, ары зэрэщытри шапхъэу къыгъэуцугъ. Е хьаджым ипкъэухэм ащыщ ышӏыгъ. Алахьэм апэрэ унэу, апэрэ мэщытэу тыраригъэшӏыхьагъ пегъэмбар Ибрахьимэ алейхи салату вассалам ыкъорэ Исмаилэрэ Каабэм уиамалмэ уекӏолӏэн хьаджы пшӏынэу ыкӏи а унэр хъураеу къэпкӏухьатыр, а зигугъу къэпшӏыгъэ мыжъо дэдэм унэстыр, нэмыкӏ ӏофхэри. Джы мыхэр зэкӏэри а унэми шъхьащэ фэпшӏырэп, а мыжъоми шъхьащэ фэпшӏырэп. Ау Алахьэм сыд фэдэ пкъыгъо, псэ зыпыти зыпымыти, мыщ къыгъэшӏыгъэ зэкӏэри, кӏо жъуагъохэр тэлъэгъух, уашъохэр, мазэхэр, дунаеп кӏо нэмыкӏ чӏыгухэр зэпӏотын фэда, мыщ нэмыкӏ зэкӏэри, зэкӏэри мэзекӏо. Зэкӏэри мэзекӏо. Ыкӏи зэкӏэри зэризекӏорэр ежь Алахьэм Къурӏаным къызэриӏоу, шъхьадж гъогу фигъэшъошагъэм тетэу мэзекӏо. Джа Алахьэм иунашъо шӏомыкӏхэу зэкӏэри зэризекӏом фэдэу, ори Алахьэм иунашъохэр зэрэбгъэцакӏэрэр къэбгъэшъыпкъэу, ор озекӏо нахь, Алахьэм къыгъэуцугъэ шапхъэхэр огъэцакӏэ нахь, унэрап шъхьащэ зыфэпшӏи, мыжъорап шъхьащэ зыфэпшӏи, Умэр Алахьэм гукӏэгъу зыфишӏынэу пегъэмбарым анахь ныбджэгъу благъэу иӏагъэмэ ащыщыгъэм, узэрымыжъо къодые сэшӏэ сэ. Пегъэмбарыр къыбнэсэу слъэгъугъэшъ, джащтэу сэгъэцакӏэ нахь ыӏотыгъ. Къыхигъэщтыгъэ, мыжъо къодый. Унашъоу Алахьэм къытфигъэуцугъэхэр сыд фэдэ ӏофкӏи тэгъэцакӏэ. Етӏанэ, джы зигугъу къэтшӏы тшӏоигъор къурмэныр ары. Къурмэным имэхьанэхэр, сыд ащ шапхъэу пылъхэр? Къурмэныр хьаджым епхыгъ. Арафат мафэм зигугъу къэтшӏыгъэм быслъымэнхэр къызехыжькӏэ Алахьым къурмэн фашӏы. Мы къурмэн шӏыныри зэпхыгъэр Ибрахьимэ алейхи сэлам. Мы икъэбар щысэшхо хэлъ, щысэшхо хэлъ. Ибрахьимэ, Алахьым Ибрахьимэ ыушыхьатрэ иӏиман ыушыхьатрэ, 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 иуж дэдэу зэриушыхьатыгъэр икӏалэ. Бэрэ Ибрахьимэ иӏап кӏалэ. Кӏалэ къызыфэхъум, кӏалэ такъыр зэхъум, уикӏалэ къурмэн къысфэшӏ, Ибрахьим ыӏуи Алахьым къыриӏуагъ. Ар къызыреӏом, икӏали къыгурыӏуагъ Алахьым ар. Тӏури пегъэмбарыгъ. Зы пегъэмбарым къызыреӏом, адрэм къыгурыӏуагъ зэригъэцэкӏэн фае. Исмахьили атэм зэрэфыщытым фэдэу тят ыӏуагъ, сэ самбырныгъэ къызхэзгъэфэт, Алахьым къыуиӏуагъэ ошӏэ ыӏуи, Ибрахьимэ Алахьым ыӏуагъэм шӏомыкӏэу, икӏалэ закъоу иӏэр къурмэн ышӏынэу мурад ышӏи, ыгъэгъолъи, шъэжъые илъи, ыпшъэ еонэу зежьэм, Алахьым къигъэуцугъ, Ибрахьим, джадэм де утыушыхьатыгъ, непэ о Хъалил къыфэтэусы, Хъалилыр Алахьым иблагъэрэ Алахьым иныбджэгъу зыфэпӏотым фэдэу, мы уикӏалэ Къурӏанми ара зэрыӏо, Уафадайнаху бидабхьин азим еӏо. Фызэблэтхъугъ икӏалэ къурмэныпхъэ джадэкӏэ еӏо. Мэлэу, мэлышхоу, шӏэныгъэлӏхэм зэраӏоу мэлышхоу щытыгъ. А мэлыр джэнэтым щыхъокӏуагъэу илъэс пчъагъэкӏэ нэмыкӏ шӏэныгъэлӏхэми къатхыжьы, тэ къикӏыгъ а мэлыр джэнэтым тэ къыщикӏыгъ мэл тащ зэрихьар. А зэкӏолӏэжьыр Адам ибынитӏу. Алахьым тӏуми къурмэн зыфашӏым, зым ӏырихи мэлы зэрэпсаоу, адрэм ӏырихыгъап. Хьабилым ӏырихи Къабилым ӏырихыгъап. А Хьабилым имэл джэнэтым исыгъ. Етӏанэ Ибрахьимэ къыритыжьыгъ, икӏалэкӏэ фызэблихъугъ. Джа Ибрахьимэ алейхи сэлам къурмэныпхъэ джадэкӏэ фызэблахъуи, Ибрахьимэ Алахьым къурмэн мэлыр фишӏыжьи, джащ щегъэжьагъэу къурмэныр анахь Гьибадэт ӏофыгъо нахьышӏухэм къурмэн Алахьым ицӏэкӏэ къызыпхькӏэ, анахь сэдакъэ джадэхэм ащыщ хиубытэу, джай щегъэжьагъэу хьаджым екӏуалӏэрэм зэкӏэми къурмэн ашӏы, дунаим тет быслъымэным а мафэм, къурмэн мафэм, хьаджым мыкӏошъугъи, хьаджым темыфэшъугъи, зэкӏэри дунаим тет быслъымэнхэм къурмэн Алахь закъом хэт мэла, хэт чэма, хэт быгъуа, ар амал зэриӏэмкӏэ а мафэм зэкӏэми Алахьым къурмэн фашӏы, лъыр агъачъэ, ар джи зэ кӏэгъэтхъэу къэсэӏо, шыкур Алахь закъом фашӏы. Алахь закъора зэкӏэри къэзгъэхъугъэр, Алахь закъора зэкӏэри зиер, а мэлыри Алахьра къыозытыгъэр, а мэлыри Алахьра зыфэбгъэзэжьрэр. Джа фэдэ мэхьанэ дахэ. Джы къурмэн сыд фэдэ былымхэра пшӏымэ хъутыр? Сыд фэдэ уахътэра ащ пшӏымэ нахь тэрэзыр? Охътэ тхьапш иӏэр пшӏытымэ, непэ зыгорэкӏэ пфэмыхъумэ, неущ къызыкӏохэрэр? Къурмэныр мэфищ мэхъу. Япэмкӏэ къурмэн, къурмэныпхъэ хъухэрэр мэлыр ары. Чэмыр ары е быгъу, е тан, е махъш. Джары нахь къыхэщыгъэр, пегъэмбарми нахь къыхигъэунэфыкӏыгъэу щытыр псэушъхьэу къурмэн пшӏымэ хъунэу. Зыгорэхэм чэт аӏо, зыгорэхэм тхьакӏумкӏыхьэ аӏо, ау къыкӏэзгъэтхъумэ тшӏоигъор егъэзыгъэ диным щыӏэп. Зэшӏокӏ имыӏэмэ цӏыфым къурмэныр ипшъэ къыдафэрэп. Зэшӏокӏ имыӏэмэ хьаджыри ипшъэ къыдафэрэп. Зэшӏокӏ имыӏэмэ бэ Алахьым цӏыфым ыпшъэ дихырэр, зэшӏокӏ зимыӏэ цӏыфым. Арышъы, непэ мэл уукӏын, мылъку къызхэпхын, мэлы зэрэпщэфын е мэл уукӏын уимыӏэмэ, ащ уригумэкӏ хъутэп, шыкур Алахьым фэпшӏыт, Къыуитыгъэмкӏэ узекӏуагъ, Алахьым уелъэӏут, тобэ къэпхьыжьыт, щытхъу Алахьым къыфэпхьыт. Уиамалмэ, уукӏыгъ, уимыамалмэ, уукӏырэп. Зы унагъом зы мэл къытефэу цӏыфым еукӏы, е быгъушхуа, е чэмышхуа, е тэнэшхуа зыукӏытхэм унагъуибл зэхахьэу, ахъщэ зэхалъхьэу, а чэмыр ащэфэу, зэдаукӏэу, ӏахьиблкӏэ зэфаугощыжьми, афэдэми мэхъу. Афэдэ къабз махъшэм ихъэбари. Арышъы, джи зэ къэсэӏо, амал зиӏэр а зышӏэ, амал зимыӏэм Алахьым ыпшъэ дехы къурмэныр. Диным дэхагъэу хэлъыр нэкӏмазэм, гьид мафэми, къурмэн мафэми Алахьым наӏэ атырегъэты тхьамыкӏэхэм. Гьидым ди фытырыр тэты, тхьамыкӏэм ятэты а мафэм тхьамыкӏэхэм агу къыдэтщэенэу, къурмэн мафэми а къурмэныпхъэм щыщ тхьамыкӏэм анэдгъэсэу тхьамыкӏэм. Тинаӏэ ятедгъэтэу, гу алъыттэу тхьамыкӏэм нэбгъэсынуи. Нахь зэраугощырэ шӏыкӏэр ӏахьищ, мэлыр ӏахьищэу ашӏы, зы ӏахьэр аугощы, зы ӏахьэр унэм къенэ, зы ӏахьэ аупщэрыхьэшъы, а мафэм ӏанэ тырагъэуцуа, хьакӏэ уди къэкӏота, зыгорэ къыпфэгушӏота е о укӏота, а мафэм зэрэсӏуагъэм фэдэу агъэмэфэкӏэу Къурмэн мафэр хьаджым щыӏэхэр Арафатым къызэрехыжьыгъэмкӏэ агъэмэфэкӏэу, унэм исхэм къурмэн зэрашӏыгъэмкӏэ агъэмэфэкӏэу, дунаим тет быслъымэныр зэрэщытэу а мафэр агъэмэфэкӏэу Алахьым щытхъу фашӏэу, а къурмэныпхъэхэри зэкӏэри Алахьым фэгъэзагъэу, Алахьым дикӏэ гушӏогъошхо зэрахьэу мэзекӏох джащтэу. Арышъ, нахь уфаеми цӏыфым мэлищ иӏэми мэлищ иукӏыт. Нахь зы мэлыр нахь макӏэр ары. Нахьыбэми цӏыфым зэшӏокӏ иӏэмэ нахь ытыми хъут. Фаемэ зэрымэлэу ыгощыт иунэ шхын иӏэмэ, фаемэ изыныкъо къегъэнэт, изыныкъо ыугощыт, фаемэ ыупщэрыхьаншъы нахьыбэ цӏыф къыригъэблэгъэн, нахьыбэ игъэшхэт. Арышъы, мыдим ди цӏыфым ежь фитыныгъэ диным къыреты зэризекӏотымкӏэ мэхьанэу хэлъыр а мафэм къурмэн зэришӏыгъэр ары, а мафэм Алахьым пае лъы зэригъэчъыгъэр ары, а мафэм зэрэгушӏорэр ары, а мафэм Алахьым щытхъу фишӏырэр. Аужэу зигугъу къэтшӏыжьы тшӏоигъор, Азэмэт, ма зэлъашӏэ цӏыфыбэмэ зы мафэ горэ зыхэмкӏо зэрэунэкӏырэр мы Зулхьиджэ мазэм, Къурмэн мафэм ыпэкӏэ къакӏорэ мафэ, Зулхьиджэм иябгъонэрэ мафэ, Арафатым цӏыфхэр хьадж зышӏхэрэр зытет мафэм ялъэӏухэр зыфагъазэм, хьаджым щымыӏэхэм а мафэр анэкӏмэ псапэ хэлъ. Ар тэшӏэ, Пегъэмбар алейхи салату уассалам игущыӏэмэ ащыщ, сыд шӏуагъэу пылъыр, сыд псапэу хэлъыр, сыд къызхэкӏырэр, сыд мэхьанэу кӏоцӏылъыр? Цӏыфхэр зэкӏэри Арафатым зэрэугъоеу тетэу елъэӏу зэкӏэри хьадис щыӏ, хьаджыр Арафатыр аӏуагъэу. Хьадис щыӏ, Арафатым кӏуагъэр Янэ къилъфыгъэм фэдэу Алахьэ зыфигъэгъу, Алахьым зыфигъэгъугъэр янэ къилъфыгъэм фэдэу гонахьэ имыӏэу къабзэу яди егъэзэжьы. А мафэр цӏыфыр амал иӏэу мыкӏуагъэми, адыригъэштэным пай Арафат мафэм тетхэм Алахьым игукӏэгъу захыригъэубытэным пай. Унэкӏ къодыйкӏэ хъутэп, Алахьым уелъэӏут, Я Рэби, непэ Арафат маф, непэ уади къэкӏуахэм зэкӏэми къафэгъэгъу, сэри, Я Рэби, сыхягъэубыт уигукӏэгъу пӏорэ а мафэр унэкӏэу Мафэ, зэрымафэ джадэм пай, зэрымафэ иным пай, а мафэра нахь мэхьанэшхо зиӏэ мафэхэм апай, арышъы а мафэм пегъэмбарым нэкӏынэу къыфыриджагъэх, фардэу щытэп, къыкӏэзгъэтхъумэ тшӏоигъор, зимыамал мынэкӏышъутхэм Алахьым ыпшъэ адихыгъ, арау амал зиӏэу зилъэ тетхэм а мафэр хагъэунэфыкӏэу нэкӏкӏэ. Ежьхэми, Арафатым тетхэми гьибадэт алэжьы, унэм исхэми нэкӏкӏэ гьибадэт алэжьэу дырагъэштэтыр ӏоф дахэхэм ащыщ ыкӏи сунэм, пегъэмбарым исунэми щыщ. Алахьэм уегъэпсэу, Азэмэт, дэгъоу шъхьаихыгъэ къытфэпшӏыгъ мыщ епхыгъэ ӏофхэри, Алахьэм гукӏэгъу къыпфешӏ. Амин, опсэу. Зэрэтлъэгъурэмкӏэ, Алахьэм шапхъэу, пкъэу ислъам диным фигъэуцугъэхэм мэхьанэ куухэр яӏэх ыкӏи шӏогъэшхохэр ахэлъых цӏыфым игупшысакӏэхэр, иеплъыкӏэхэр мы дунаимкӏи, ахърэтымкӏи, ишӏошъхъукӏэкӏи зэригъэзэфэн зэтыригъэуцотмэ, арышъ, Алахьэ закъом зэрелъэӏурэр нахьышӏум, къабзэм, тэрэзым, шъыпкъэм, хьакъым зэкӏэми тфищэн, тыгукӏи, тиӏофхэмкӏи, тыбзэхэмкӏи анахь лъэпкъ дахэу, щысэтехыпӏэ дахэкӏэ мы дунаимкӏи тафишӏын, ахърэт мафэми Алахьэм пашъхьэ тыкъызэрегъэхьажьэм щысэтехыпӏэ дахэкӏэ такъыхигъэхьанэу селъэӏу. Ассаламу алейкум уарахьматуллахьи уабаракатуху. الله أكبر.